Hnub no kuv yuav rov qab los kawm ib zaj nyuag dab neeg pub rau peb kwv tij neej tsa sawv daws mloog, tso nrog huab nrog cua tuaj rau sawv daws mloog. Txawm tsis zoo los sawv daws ho mloog thiab, tsis tau txawj npaum cov kws laus los thov kom cov kws laus ho txhob thuam thiab, ho sau ntawv ho sib cog sib qhia thiab. Ces yav ntuj thaum ub, pov txeej xeeb, muaj pov txeej xeeb niam xwb, ces pov txeej xeeb niam txawm pais luaj ib daim teb nyob rau tim plawv zoov. Ces txog lub caij uas cov teb siav siav nplej siav siav ntawd lawm no, ces txawm nim no nyob nyob ces txawm muaj ib tug txiv ntxhw los mus noj tus hluas nkauj ntawd daim teb no. Mus noj daim teb ces nws cov pais saib, nws pais saib, o, ua cas ntxhw los muab nws cov nplej noj tag lawm. Ces nws chim chim ces nws tias kuv twb tsis muaj txiv twb tsis muaj twg ua liaj ua teb rau kuv noj es kuv thiaj tuaj ua daim teb no rau tim no. Ua cas tus ntxhw no lub siab yuav phem tag npaum, tus ntxhw no yuav tuaj muab kuv cov nplej no noj tag tsis tseg rau kuv noj li, chim siab tag npaum no kuv sim taug mus saib nws yuav zoo li cas. Ces tus hluas nkauj ntawd nws thiaj tau taug tus hneev ntxhw ntawd, tus hneev taw taug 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 mus txog ntua pog tim lub plawv zoov dub dub no na, lub plawv zoov dub, plawv zoov nuj txeeg xwb no. Ces mus txog tau tom ib lub qab zeb, lub qab zeb ntawd mas yeej loj tas tas li no na. Ces ua cas tus txiv ntxhw no cia li mus tso ib pag zis rau tod. Ces nws ob tuaj ib hnub no lawm tsis tau dej haus, ces nws xav zoj hais tias ua cas lub pas dej no cas ntshiab tag npaum no, kuv cia haus ib pas seb no. Ces tus hluas nkauj ntawd nws thiaj li tau de kiag tau ib daim nplooj tsawb, lub ntsis nplooj tsawb coj los ce kiag haus kiag peb pas tag nrho. Ua cas tus hluas nkauj ntawd nws cia li zoo zoo siab qhov ntawd ces nws cia li tsis nco qab taug tus txiv ntxhw ntawd lawm, ces nws cia li rov qab los mus tsev lawm. Ces los mus nyob rau tom tsev tau ib lub hlis txwm nkaus xwb, cas nws cia li muaj tus me nyuam lawm no na. Nws cia li muaj ib plab me nyuam lawm. Ces sua no ua tub pov txeej xeeb tau cuaj lub hlis nkaus, ces thiaj li yug tau pov txeej xeeb. Ua cas yug kiag tau pov txeej xeeb poob nthav los, pov txeej xeeb nqa tib rab ntxuaj xwb, tib rab ntxuaj xwb. Ua ces pov txeej xeeb niam txawm xav zoj hais tias ua cas yuav tau tus me nyuam yuav txawv ua luaj no ne no. Ces nws thiaj li tu pov txeej xeeb, pov txeej txam ces muaj niam muaj txiv ces tso tau pov txeej txam mus kawm ntaub kawm ntawv mus kawm txuj kawm ci. Tab sis pov txeej xeeb no mas nws tsis muaj txiv muaj niam, tsis muaj txiv tsis muaj twg tso nws pais kawm ntaub kawm ntawv no na. Ces npaj no tau muaj dhau qhov ntawd pov txeej xeeb muaj 10 lub xyoo, pov txeej xeeb loj tiav hlo me nyuam hluas nraug lawm no na. Ces npaj no ces pov txeej xeeb niam mam li tso pov txeej xeeb mus kawm ntawv, ces mus nrog pov txeej txam kawm ntawv ib lub hoo xya, ces ho mus raug rau ib tug hluas nkauj thiab tau ua ke kawm ntaub kawm ntawv zoo heev, nkawd sib nyiam heev ces nkawd yuav sib yuav. Ces pov txeej txam ces pov txeej xeeb hais tias niag me nyuam hav zoov, niag me nyuam tsis muaj niam tsis muaj txiv, niag me nyuam tsaub xwb, ces kawm ntawv tsawg hnub los cem pov txeej xeeb li ntawd. Ces pov txeej xeeb chim siab ces pov txeej xeeb thiaj li tau los tham rau pov txeej xeeb niam hais tias kuv niam, koj yog tus yug kuv, ua li kuv txiv yog tus twg es ua li cas nim no koj tsis qhia kuv li cas los yuav cem kuv tias kuv tsis muaj niam tsis muaj txiv, kuv yog niag tsaub li muag xwb no mas tau chim kuv lub siab heev kuv thiaj li tau los tham qhia rau koj ua niam. Ces pov txeej xeeb niam thiaj teb rau pov txeej xeeb hais tias me tub, luag lam hais koj xwb, koj yeej muaj txiv kawg. Ua li cas ho tsis pom kuv txiv li kuv niam? Kuv niam, koj qhia ncaj ncaj kuv, ces yog tus tsiaj tus kauv tus npua teb tus yog tus zoo li cas los tsuas yog kuv txiv, koj qhia tias kuv muaj txiv kawg no ces kuv zoo siab lawm. Ob, mus kawm ntawv tsawg hnub los lawv cem li ntawd rau pov txeej xeeb ces pov txeej xeeb los pheej los tu siab cov los nroo li ntawd ces pov txeej xeeb niam thiaj li tias me tub, ntshe kuv tsis qhia koj los ntshe yuav tsis tas ces kuv qhia koj na, koj mloog zoo kuv qhia koj na. Ntawm qhov kuv muaj koj no mas nws zoo li no na me tub na. Koj niam, thaum koj niam txawm hluas, koj niam mus ua tau ib daim teb nyob rau puag tim lub plawv zoov dub dub puag tim na. Ces thaum cov nplej siav tag nrho ntawd ces koj niam thiaj tau taug kev mus saib koj niam cov nplej, mus txog ces muaj ib tug txiv ntxhw los muab koj niam cov nplej noj tag. Ces koj niam thiaj li hais tias, kuv twb tsis muaj txiv, ua cas tus txiv ntxhw no tuaj kuv siab phem npaum li cas, ua cas yuav los muab kuv cov nplej noj tag, kuv tsis tau mov noj ne. Ces kuv thiaj li chim siab, kuv thiaj tau txiav txim taug tus txiv ntxhw ntawd tus hneev rau qab. Taug qab mus ces taug qab mus txog puag tom lub plawv zoov dub dub ces muaj ib lub qab zeb loj tag zog ces tus txiv ntxhw thiaj tau pais pw tod. Pw pw tod ces tus txiv ntxhw thiaj li tau mus tso zis tau ib pag zis rau tod ces kuv taug mus txog ces kuv nqhis dej ces kuv thiaj tias yog tsis muaj dej qhov twg no ces kuv thiaj de tau ib lub nim no ntsis nplooj tsawb ntsuab coj los haus ua peb tau haus tag ces zoo zoo kuv siab ces kuv cia li los tsev ces los nyob tau ib lub hlis tom qab no ces cia li muaj koj lawm xwb. Mas koj txiv ces twb yog tus txiv ntxhw ntawd lawm na me tub na. Ces Pov Txawj Xeeb tias, txawm li cas los niam, koj yog kuv niam tiag tiag na, li cas los tsuas yog tus qaib tus npua tus ntxhw tus dev tus nyuj los yog tsuas yog hais tias koj qhia tias kuv txiv yog tus no ces zoo kuv siab lawm no. Ces hnub ntawd ces Pov Txawj Xeeb zoo siab heev lawm ces Pov Txawj Xeeb thiaj mus kawm ntawv ib hnub ces mus txog ces Pov Txheej Txam, ces Pov Txawj Xeeb li ntawd thiab ces Pov Txawj Xeeb los txog ces Pov Txawj Xeeb thiaj li los ntiav ib tug yog pub thaub laus hu ua nim no ua Tub Tsim Nuj no na. Mas pub thaub laus no thiaj li los ntaus tau ib rab ntaj ntse rau Pov Txawj Xeeb ces Pov Txawj Xeeb thiaj los hov tau peb hnub peb hmo ntse ntse ces Pov Txawj Xeeb thiaj li los txog ces Pov Txawj Xeeb thiaj los hais rau Pov Txawj Xeeb niam tias, kuv niam, koj yog tus yug kuv na, tej zaum hnub no kuv loj tiav niam tiav txiv lawm, hnub no kuv yuav mus caum kuv txiv na. Yog hais tias kuv mus es yog kuv caum tau kuv txiv, muaj txoj hmoo kuv coj tau kuv txiv los ces wb niam tub ces wb sib ntsib na. Yog hais tias kuv mus es yog hais tias kuv mus kuv tsis pom kuv txiv ces tej zaum wb niam tub ces sib ntsib ces tsawg tsawg lawm xwb na. Ces Pov Txawj Xeeb niam quaj quaj tag zog ces Pov Txawj Xeeb niam thiaj tau tsa lub ncauj hais tias, me tub, kuv yug tau koj ib leeg xwb, koj ces tsis ua kuv noj thiab es koj ces yuav mus taug koj txiv qab es koj ces yuav mus li ko thiab kuv nco nco koj ne, kuv niam, koj txhob quaj mog. Yog kuv taug tau kuv txiv ces kuv yuav coj kuv txiv los ces peb niam tub peb coj tau nyob ua ke na mog. Ho yog hais tias kuv taug tsis tau kuv txiv qab es nim no kuv coj tsis tau kuv txiv los ces peb yuav tsis tau nyob ua ke na, kuv hais li rau koj thiab kuv mus lawm. Ces Pov Txawj Xeeb niam thiaj li hais tias, me tub, kuv yug tau koj ib tug xwb, koj txhob rawm maj mus, es koj nrog kuv pw ib hmos tso. No ces hmo ntawd ces Pov Txawj Xeeb niam thiaj li mus de tau ib co nplooj ntses, thaum nyob tau yav toj siab no mas yeej muaj cov nplooj ntses ntsuab loj loj zoo zoo qhwv ncua tus puab ntawd. Thiaj mus de tau ib kawm cov nplooj ntses ntawd coj los txog, Pov Txawj Xeeb niam thiaj li muab qhwv ib hmos rau hauv lub lauj kaub ces rau tau ntws ib hmos tau muaj peb plaub caug tawm lub ncuav txaus puab ntawd. Ces thiaj muab ntim kiag xaws kiag ib lub hnab ces thiaj muab kiag rau Pov Txawj Xeeb ev. Ces thiaj tias, me tub, koj mus na, koj txhob mus, koj txhob noj ntau ntau, koj mus ib hnub tsaus ntuj ntais qhov twg koj mus pw qhov ntawd. Mas koj mam li thau ib lub noj, mas koj yuav tsum txhob qe dub, yus ib tug neeg lub siab dawb yus txhob qe dub, yus yuav tsum pom dab teb dab chaw, pom tus tswv teb tus tswv chaw, yus thiaj coj koj thiaj taug tau koj txiv qab mog. Ua li ntawd niam ces khaws nkaus lub kawm ces ev lawm ces pais txog ntua tim teb, pais koom tsuag tsuag daim teb tag nrho pom kiag tus txiv ntxhw tus hneev taw lawm ntag lauj, nphob nphob tag zog lawm, twb tiaj yuav tas. Ces nws mam li maj mam fawb maj mam taug, taug mus txog ntua pog tim lub plawv zoov nws uas Pov Txawj Xeeb niam hais ntawd. Mus pom pas dej, pas dej twb nqhuab tag, ces tsuas tsuas hais tias nim no yog qhov tso zis ntawm lub qab zeb no xwb. Tsaus ntuj ntawd lawm Pov Txawj Xeeb thiaj li thau tau ib lub ncua los noj, Pov Txawj Xeeb thiaj li de kiag tau ib qho hu hais tias, nej tus tswv lej teb chaws, hnub no kuv yuav tawg taug kuv txiv qab, nej yeej meem coj yeej meem qhia kuv kom kuv taug tau kuv txiv qab nawb. Nws noj tag hnub ncua ntawd nws pw ib hmos ntawd kaj ntug tag kis, nws rov qab sawv tsees ev kiag nws cov pob mos su rov qab los. Nws mus lawm, mus mus ib hnub tsaus ntuj ntais mus txog ntua ib lub hav nplooj tsawb, pom txiv ntxhw hlob nplooj tsawb los zaum no tab sis nphob nphob tag lawm, xyov nws yog nws thaum twg lub xyoo twg lawm. Ces Pov Txawj Xeeb mam rov qab mus pw rau ntawd, ces Pov Txawj Xeeb mam li rov qab mus noj dhau ib lub ncuav txaus puab los noj tag, ces los pom dab teb dab chaw ntawd tas ces Pov Txawj Xeeb thiaj rov qab pais lawm. Ces mus lawm peb hnub nkaus ces hnub thib peb ces mam li mus kiag rau ib lub zos nuj txeeg loj loj, tsis paub hais mas tsov mas quaj pig poog xwb lauj. Tsov ces ntaus nim no tw mas ntaus pig poog puag tom tej xwb. Ces Pov Txawj Xeeb ntshai dhau lawm, Pov Txawj Xeeb cia li pw kiag rau lub qab zeb, ces Pov Txawj Xeeb thiaj li hais kiag de kev poj mos tias, Thov tswv tswv teb chaws, nej pawg hwm pawg yawm kuv, kuv yog me nyuam tub ntsuag tsis muaj txiv muaj niam thiab tsis muaj txiv, hnub no kuv yuav tuaj taug kuv txiv qab, thov nej pov hwm kuv nawb. Ib chim ces Pov Txawj Xeeb no mas nws yog ib tug neeg zoo na, nws pom yog ib tug neeg zoo, nws ib tug neeg tsis thab plaub, ib tug neeg tsim txiaj, ib tug neeg txawj neeg ntse. Ces tsis hais dab los dab yeej hwm, neeg los neeg yeej hwm ne yom. Ces ib chim ces hnub liab pliv kiag ces los loo kiag ib tug tsov loj loj, tus txiv tsov caij nroog los txog ntua ntawm lub qab zeb los ncig kiag lub qab zeb ntawd peb tus. Pov Txawj Xeeb ntshai heev lauj, ces tus tsov los saib Pov Txawj Xeeb ntshai heev dhau lawm, tus tsov, Me tub, koj txhob ntshai kuv, kuv tsis tom koj, kuv yuav los nrog nim no uas koj tham xwb no. Ces Pov Txawj Xeeb thiaj li teb tias, Txiv yawg txaij nraud, koj yuav mus los dab tsi koj yuav nrog kuv tham koj tham, koj txhob ua li ko rau kuv, kuv ntshai ntshai koj li. Koj txhob ntshai kuv mas me tub, koj txhob ntshai kuv, kuv tsis tom koj, tsis ua cas rau koj mog. No ces tus txiv tsov txaij nraud thiaj li los qhia rau Pov Tub Txawj Xeeb tias, Me tub Txawj Xeeb, koj twb mus ze ze rau koj txiv lawm nawb. Kuv qhia no rau koj, koj txiv thiab kuv wb yog phooj ywg nawb. Koj mus lub tag kis kaj ntug ces koj mus lub zoov no mus dhau plaws rau lub zoov dub dub puag tod, ces dhau plaws lub zoov dub dub puag tod ces mus tawm kiag rau ib lub hav tsawb liab. Ces koj txiv nyob puag tom lub hav nplooj tsawb liab, cov lub hav tsawb liab loj nyob rau tod na, tab sis koj txiv los laus lawm ces koj txiv wb yog phooj ywg zoo. Ces hnub no koj yog tias koj yog koj txiv tub no ces kuv thiaj li tau nim no los qhia rau koj li ntawd, kuv los laus lawm thiab. Ces ua no na, kuv los tham no rau koj, kaj ntug tag kis kuv los qhia no koj, kaj ntug tag kis tej zaum kuv yuav tuag na. Ces tag kis koj taug lub laj no lawm puag nram lub tw laj no kawg nkaus rau puag nrad ces koj tuaj ces kuv nyob nrad tos koj nawb. Teb li ntawd ua li txiv yawg txaij nraud no ces tag kis ces sawv tsees ces noog quaj nrov xiv ces thau kiag ib lub ncua los noj kiag tag nrho ces nws thiaj, Txiv yawg txaij nraud twb hais tias kom kuv taug lub laj no rau nrad es saib kuv puas pom txiv yawg no ne. No ces nws thiaj li txiav txim siab loj ces nws thiaj li taug kiag lub laj. Lub laj roob no mas teb lub laj yig yig ua ntais ua puag nrad xwb lauj. Ces nws thiaj li taug kiag lub laj no mus txog ntua puag nram lub qab tw roob kawg nkaus ua kiag ib zaj tsua xaus nkaus rau nrad. Nws mus txog tod, tus txiv tsov laus laus txiv txom txom twb yuav tuag ua dub rhe dub rhe lawm xwb. Ces nws mus txog ntua ces tus txiv tsov tias, Me tub, koj txhob ntshai kuv na, me tub Txawj Xeeb, koj txhob ntshai kuv na. Koj los khawm nkaus kuv os, koj los khawm nkaus kuv, muaj los dab tsi kuv yuav tham koj, kuv yuav tham qhia rau koj. Tej zaum koj tias kuv yuav tsis ua cas rau koj, koj thiaj mus pom koj txiv mog. No ces nws thiaj li nim no mus txog ntua, nws thiaj li mus khawm nkaus tus txiv tsov no puag kiag tus txiv tsov, ces tus txiv tsov thiaj li cev loo sab tes tuaj los plhws kiag tub Txawj Xeeb taub hau tias, Me tub, ua no na, koj yuav mus kom koj pom koj txiv, koj yog kuv tias kuv tuag lawm no ces koj rho kuv ob tug kaus na, koj rho kuv ob tug kaus sab hauv, xaws ib lub hnab rau koj coj, koj mus koj thiaj pom tau koj txiv os. No ces tus txiv tsov tuag ces nws thiaj li quaj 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 quaj, tus plhws plhws tus txiv tsov tas ces nws thiaj li pais muab rho tau nws rab riam los txog nws yuav muab tus txiv tsov tus kaus hniav rho rau tus txiv tsov xaj ntawd los nws hlub dhau lawm ces nws thiaj tau mus txhos caug hab na tias, Txiv tsov nawb, txiv yawg txaij nraud nawb, kuv mas kuv tham no rau koj nawb. Koj hais li ko los kuv yuav koj lus tab sis kuv thov txim kuv muab koj lub me qhov ncauj rhuav, thov txim zam txim pub kuv nawb. No ces nws thiaj mus txhos caug na, nws thiaj mus pe tus txiv tsov txaij nraud ntawd tag ces nws thiaj pais muab nws rab ntaj los thov tau ob tug kaus qab puas tsawg sab hauv, xaws ua ib lub hnab rau nws coj ces nws thiaj tau nqis qhov ntawd rau hauv. Ces cas cia li nws rho ntawd tas ces nws ntsia na ua cas cia li muaj nim no ua ke ib txoj kev nqis kiag phab pob tsuas ntawd mus rau hauv lawm. Ces nws thiaj nqis tsuag tsuag nqis tsuag tsuag mus poob thav rau hauv ntiaj hla kiag lub hav ntawd, mus rau pog tim lub roob lub dub zaum num txeeg os. Me liab cuam mas quaj nroo pes ntws, me noog roob noog um vaj, me rheeb tseem yoom mas quaj nroo pes ntws xwb lauj. Ces nws thiaj mus txog ntua rau tid ces nws thiaj xav zoj tias, Ab, txiv yawg txaij nraud twb hais tias yog kuv tuaj txog qhov no no ces ze ze kuv txiv lawm no xwb ces tsaus ntuj lawm tso, kuv pw tso yog li na. Nws thiaj li nim no ua los ua kiag tau ib lub tsev nplooj suab ntawd pw. Ces nws mus txiav kiag lub tsev nplooj suab ntawd nws pais kiag tom ntej, o, ua cas pom nws txiv cov me hneev taw tshiab khiv ho noj zaub mas me mos ntsuab ya ntog nqeeg, kuv txiv nyob ze ze no lawm tiag lauj. Nws thiaj li pais pw kiag ntawd ces nws thiaj muab kiag ob tug kaus ntawd tso plhuav saum taub hau, nws thiaj tias, Txiv yawg na, hmo no kuv los pw txog lub zoov koj qhia kuv no lawm, mas koj yuav tsum nim no los pov hwm pov yawm kuv nawb no. Ces nws muab tso kiag saum nws taub no nws pw os. Hnub liab pliv ces ib chim hnub liab pliv kiag tim npoo roob ces siv luag nqhua saum txoj vaj khaum los lawm ntag. Luag nqhua saud los txog ntua ces, Me tub, koj yuav mus dab tsi no? Ces lawv teb hais tias, Phim Nyuj Vais no ces yog tus ntawd ntag no. Ces los txog ces los ua txuj ua ci os, ua me nas xob nas cug loj loj rau ces nws thiaj li nim no tias, Ua no xwb los mas, koj yuav thab kuv koj heev npaum cas, koj yuav heev npaum cas ces koj los kom ze kuv soj no. Ces nws thiaj li luag nqhua kiag ua ib tug yawg pub thaub los laus los luag nqhua los tias, Koj nim twv kuv, koj nim heev koj txuj npaum cas? Ua lub ntiaj teb no tsuas yog heev npaum kuv xwb los pom koj yuav heev npaum cas? Nws thiaj rho kiag tau tus tsov ob tug kaus tias, Txiv tsov na, hnub no nws muaj nws ib tug hwm xyeej phem saib tsis ncaj tsis ncees yuav los thab kuv, yog ib tug neeg dawb neeg huv, kuv tuaj caum kuv txiv xwb tiag tiag, nws los thab kuv los koj los pab kuv no. Ces tso plhuav ob tug kaus nim no ua tsov ntawd ya plaws lawm, pem muab tus phim nyuj vais no tom tuag kiag, tuag kiag kaj ntug dawb vog nws ntsia cov ob tug ris tsov ntawd ob tug kaus mas los ntshav liab ploog xwb. Ces kaj ntug tag kis ces nws thiaj li pais kiag ntawd thab tsam ntawd mus kiag ntawm lub zoov ntawd mus rau tom lub hav tsawb liab, lub tiaj hav tsawb liab tod mus li ib xuab moos thiab. Nws mus kiag li ib xuab moos txog ntua rau tod, pais pom lub tiaj hav mos txhov mas tus txiv ntxhw mas noj noj zaub kug nkawm rau ub rau no, ho mas ntsuab mas yog nroos rau ub rau no xwb. Nws ntsia kiag puag tim lub me laj, kiag cov hav zoov los kawg nkaus, nws ntsia ntsia cas nws txiv ntxhw noj zaub nyob hauv nyuj nyem tid. Kuv txiv yog tug tid lawm ntag lauj no mas tus txiv ntxhw mas ob tug kaus mas tawm dawb paug ntev nkaus ib tshim tuaj rau sab ntawd. Ces nws mus txog ntua tim no ze ze kiag lawm, ze ze qhov no ces nws tsa lus suab hu kiag tias, Kuv txiv, kuv yog koj tub Txheej Xeeb, kuv tuaj txog lawm os. Txiv ntxhw tsis hnov li. Ab, cas deb npaum no kuv txiv tsis hnov ne? Ya ntxiag mus ti nkaus, mus tsa los lub pob ntseg, hu kiag, tsa kiag tus txiv ntxhw lub pob ntseg hu kiag tias, Kuv txiv, kuv yog koj tub Pov Txheej Xeeb, kuv tuaj txog lawm. Tus txiv ntxhw no deev ceeb, tus ntxhw dhia voob ua puag tom tej roob lawm thiab. Ab, cas kuv txiv tsis paub kuv los cas kuv txiv ho khiav lawm ne? Pov Txheej Xeeb quaj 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 ib pluag ntawd tag, Pov Txheej Xeeb thiaj li rov qab maj mam mus txog, mus npam tau lub sij hawm mus ntxeev kus tod, twb los laus twb yuav tuag. Ces mus txog ces tus txiv ntxhw twb sawv tsis tau lawm, ces Pov Txheej Xeeb mam li hais kiag tias, Kuv txiv, koj txhob khiav kuv mas, kuv twb yog koj tus tub Pov Txheej Xeeb. Koj nim no twb yug tau kuv tso tseg rau kuv niam tus, ua cas koj, kuv hu koj koj khiav kuv dab tsi kuv txiv no? Ces txiv ntxhw mam li tsa los pob ntseg ces tus txiv ntxhw tias, Koj hais tias koj yog kuv tub no koj sim tham rau kuv mloog saib, yog ua li cas koj ho hu kuv ua txiv no? Ces tub Txheej Xeeb, Pov Txheej Xeeb thiaj li hais tias, Kuv txiv, koj mloog kuv tham rau koj mloog na. Thaum kuv niam yuav muaj kuv, kuv niam ua ib daim teb nyob rau puag tom plawv zoov, ces koj los muab kuv niam cov nplej noj tag ces kuv niam chim siab heev. Ces kuv niam thiaj li tau caum tuaj hais tias caum tuaj muab koj tua no. Ces tuaj txog puag tom ib lub hav zoov nuj txeeg loj loj ces tuaj pom koj tso tau ib pawg zis rau tod, ces kuv txiv, kuv niam thiaj li tau muab koj pawg zis no haus tas peb pas tas ces kuv niam zoo zoo siab ces kuv niam los lawm ces kuv niam cia li los muaj kuv, kuv yog koj tus tub kuv txiv. Tus txiv ntxhw mas tias, Yog kawg me tub, cas koj yuav mus caum tau koj txiv lig tag npaum li no, koj txiv twb los los koj txiv twb yuav tuag, koj txiv twb qhia tsis tau txuj ci rau koj. Koj txiv txuj ci muaj ntau me tub no ces mam li tsa los sab tes ces mam li los plhws plhws ces nkawd ib ntxig tub mam li sib qawg quaj sib qawg quaj sib qawg quaj tas ces tus Pov Txheej Xeeb mam li tias, Kuv txiv, kuv yog koj tus tub tiag, Koj tseem los laus koj tseem yog tseej yog ntxhw yog tus dab tsi los koj yog kuv txiv os, koj yog tus yug kuv no ces. Txiv ntxhw los laus ces txiv ntxhw thiaj li hais tau tias me tub, kuv txuj ci muaj ntau heev nawb mog. Kuv tus me tub tuaj txog qhov no los kuv los laus kuv qhia tsis tau txuj ci rau kuv tus me tub lawm, yog kuv tsis tuag los tseg nawb, yog kuv tuag no ces koj muab koj rab ntaj txiav kuv lub taub hau na. Koj muab rab ntaj txiav kuv lub taub hau es koj nyob saum kuv lub me taub hau ntxhw os es thiaj yuav pab tau koj no ces hais li ntawd tag nrho ces tus txiv ntxhw tuag kiag lauj. Ces tub Pov Txawj Xeeb thiaj li quaj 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 tag zog ces thiaj li kuv txiv, kuv nyuam qhuav tuaj nrhiav tau koj xwb, ua li cas koj tseem siv tuag tso kuv tseg, kuv rov qab ua ntsuag dua lawm thiab kuv txiv no ces Pov Txawj Xeeb quaj quaj tag sau kua muag tag ces Pov Txawj Xeeb thiaj li txhos caug. Nim no hawm Pov Txawj Xeeb txiv tag ces Pov Txawj Xeeb thiaj ua li Pov Txawj Xeeb txiv hais, ces thiaj li muab rab ntaj txiav kiag ntawm tus lub caj qwb los mus sib dhos tseg kiag lub taub hau ntxhw ces Pov Txawj Xeeb txawm nce mus zaum saud ces Pov Txawj Xeeb txawm quaj quaj tias kuv txiv, ua cas zaum no kuv tuaj kuv coj tsis tau koj mus tsev, yog kuv tuaj kuv nim no tuaj koj ho tuaj pom koj ib nyuag pliag xwb kuv txiv no ces txawm plhws plhws lub taub hau ces Pov Txawj Xeeb txawm quaj quaj ces tos nco xwb ces taub hau ntxhw twb muab Pov Txawj Xeeb pus ya plaws tsaws nkaus rau puag tom Pov Txawj Xeeb tus npawg lub tsev qab tsib taug. Ces los txog ces Pov Txawj Xeeb tus npawg txawm hais tias, Npawg Pov Txawj Xeeb, koj mus ntev ntev, tub Txheej Txam saib phem, tub Txheej Txam tuaj yuav koj tus hluas nkauj lawm na no ces Pov Txawj Xeeb chim chim ces Pov Txawj Xeeb thiaj li los hais rau npawg tias kav liam, luag muaj niam muaj txiv los yog neeg muaj nyiaj ces neeg nplua nuj ces luag yuav los luag yuav luag, kuv txom txom nyem kuv yuav tsis tau ces puam chawj. Pov Txawj Xeeb tus hluas nkauj ces quaj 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 nco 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 Pov Txawj Xeeb lauj. Ces thiaj li tias wb pais tom kuv tsev npawg, kuv mus tom tsev, wb mus tom kuv niam los es wb cas yuav mus tau, koj los nrog kuv nyob saum kuv txiv lub taub hau no ces ib pliag wb mus txog mas no ces nkawd ib kwv tij kwv npawg os thiaj li mus nyob saud tham tham ces lub taub hau ntxhw thiaj li ya plaws pais rau puag tom uas nkawd lub tsev, nkawd ib niam tub lub tsev. Ces nkawd thiaj li mus nyob rau tod, ces nkawd thiaj mus txog ces Pov Txawj Xeeb niam thiaj li tias, Pov Txawj Xeeb, koj mus ntev ntev koj tus hluas nkauj yuav txiv lawm, nyab khiav mus yuav txiv lawm, nyab twb tsis nrog lawv nyob lawm, Pov Txheej Txam tuaj yuav lawm no. Ces Pov Txawj Xeeb quaj quaj ces Pov Txawj Xeeb nkag rau tsev lawm ces Pov Txawj Xeeb thiaj li nim no chim kuv tag npaum li no li, tsim nyog yuav mus ua tsov ua rog los sim mus seb no ces Pov Txawj Xeeb thiaj li rov qab mus. Thiaj li rov qab mus kawm ntawv ces Pov Txawj Xeeb tuaj kawm ntawv ces Pov Txheej Txam niaj hnub muab Pov Txawj Xeeb cem thiab lauj, ces chim siab ces Pov Txawj Xeeb tus hluas nkauj hnov ces Pov Txawj Xeeb los lawm no ces Pov Txawj Xeeb tus hluas nkauj thiaj rov qab khiav tuaj nrog Pov Txawj Xeeb nyob tias, Pov Txawj Xeeb na, koj thiab kuv wb ua ke npaum li no, ciaj thiab tuag los cia kuv tuag kuv nrog koj tuag ib pawg av, ciaj los kuv nrog koj ciaj. Hais li cas los tus hluas nkauj tsis rov qab, hais li cas los tus hluas nkauj tsis rov qab os. Ces Pov Txheej Txam siab tsis tiaj plawv tsis tuag tuaj txeeb Pov Txawj Xeeb tus hluas nkauj ces Pov Txheej Txam thiaj li tuaj ua tsov ua rog tuaj ces Pov Txawj Xeeb thiab Pov Txheej Txam nkawd thiaj li sib tua, sib tua peb hnub peb hmo. Ces Pov Txawj Xeeb txuj ci tag lawm lauj, ces Pov Txawj Xeeb thiaj li los hais, Me Huab Ci os, hnub no na wb sib ntaus sib tua kuv tsis yeej Pov Txheej Txam na. Ces hnub no ces li cas los kuv yuav tuag, kuv yuav tuag no ces ua no na, yog hais tias wb sib tua hnub no mus txog thaum tav su no kuv tuag no ces kuv poob los rau hauv no no ces koj niam muab kuv txiv lub taub hau ntxhw tso ze ze kuv, kuv nrog kuv txiv tuag ib pawg nawb. No ces Pov Txawj Xeeb pab niam txhawj txhawj ces chim chim quaj quaj, ces tav su ces los ib kob nyuag nag, los kiag ib kob nyuag nag ces Pov Txheej Txam tib ntab Pov Txawj Xeeb caj dab tu nrho poob thav rau ntiaj teb no. Ces Pov Txheej Txam ya plaws tsaws nkaus tias, Koj niam yuav tawv npaum li cas, raug kuv muab koj tua tuag li, koj yuav mus yuav kuv ces yuav, koj tsis yuav kuv ces kuv muab koj txiav ntag lauj. Pov Txawj Xeeb poj niam hais tias, No ne koj txhob rawm maj tua ces kuv khaws niam no uas kuv coj niam no uas Pov Txawj Xeeb lub cev los, Pov Txawj Xeeb txiv lub taub hau tso, luag kiag Pov Txheej Xeeb lub cev coj los tso kiag rau lub taub hau, mus khaws kiag Pov Txheej Xeeb lub taub hau coj los tso kiag no. Nkawd nyuam qhuav twb mus tsis tau txog ces Pov Txheej Xeeb taub hau twb rov qab sib txuas twb rov qab ciaj dua ces rov qab ua ntaub ua ntawv mus dua tias, Pov Txheej Txam nawb, kuv rov qab ciaj lawm, koj tawv ntau koj rov qab tuaj wb rov qab sib tua dua nawb. Pom Txheeb Txam rov qab ya ntxeg rov qab tuaj ces nkawd sib tua tau peb hnub peb hmo ces tsis mus tsis los li lauj. Ces Pov Txheeb Xeeb nkawd rov qab ya rau ntiaj teb no, nqis rau ntiaj teb no ces Pov Txheeb Xeeb niam hais rau Pov Txheeb Xeeb tias, Me tub, kav liam los mas mog, kuv yuav tau koj ib tug xwb, koj txhob mus nrog lawv ua tsov ua rog, tsam ib pliag ces kuv yog zoo tsis zoo ces kuv nco nco koj. Niam, li cas los kuv tus hluas nkauj lawm, ciaj thiab tuag los kuv yuav ua, yeej los kuv yuav ua kom, kuv yeej kiag swb los kuv yuav ua kom kuv swb kiag tso kuv thiaj li zoo siab. Nkawd rov qab sib ntaus sib tua dua lauj. Ces hnub ntawd ces Pov Txheej Xeeb thiaj li hais kiag Pov Txheej Xeeb txiv tias, hlawv xyab txho kiag saum Pov Txheej Xeeb txiv tias, Ua no nawb kuv txiv nawb, thiab txiv nraug Txaij Tsov nawb, hnub no lawv siab phem lawv tuaj txeeb kuv poj kuv sev, tuaj txeeb kuv liaj ia teb chaws. Hnub no neb yeem pov hwm pov yawm kuv kom hnub no mas rau kom kuv muaj yeej ne, kuv yog neb ib tug tub xwb nawb. No ces hnub ntawd ces Pov Txheej Xeeb thiaj li tias, Ua no nawb, hnub no mas kuv yuav muab Pov Txheej Txam tua kom Pov Txheej Txam tuag. Mas yog hais tias kuv txiav Pov Txheej Txam lub taub hau los mus poob thav rau ntiaj teb no ces ua no nawb, koj muab kuv niag txiv phawj nyuj nram nrad na, txiav lub taub hau kom tus zoo cia tias kuv tib ntag Pov Txheej Txam nim no lub taub hau poob thav los no ces koj khoo nkaus Pov Txheej Txam lub taub hau ncawg tawg pov rhees rau sab tod ces koj khoo nkaus lub taub hau nyuj los dhos kiag rau Pov Txheej Txam lub cev os. Ua li los ua li. Nkawd sib ntaus tau peb hnub peb hmo, teb chaws mas hauv ntiaj teb ob qaum ntuj ntxhov pes hnyo lauj. Ces hnub ntawd ces tav su kiag ces Pov Txheej Xeeb thiaj tib ntab Pov Txheej Txam lub caj dab tu nrho poob nthav rau hauv no, nrov poog rau hauv no ces Pov Txheej Xeeb poj niam thiaj li tib ntab niag taub hau nyuj tu nrho ces thiaj li ncawg taw Pov Txheej Txam lub taub hau pov rhees rau sab tod mas koj tsis paub tias Pov Txheej Txam lub cev thiab lub taub hau mas ntshav mas txuas no txhij txhej os, twb yuav los mus sib txuas ces thiaj txiav kiag nws taub nyuj coj txuas kiag rau Pov Txheej Txam lub niag taub hau. Ces Pov Txheej Xeeb ya ntxeg los no los poob thav rov qab rau ntiaj teb no ces Pov Txheej Xeeb thiaj li tias, Pov Txheej Txam, koj nim yuav tawv npaum li cas hnub no kuv kuj li tua koj thiab, koj yuav ua tsov ua rog kuv koj sim saib. Muab kiag daim niam iav coj los rau Pov Txheej Txam saib. Koj yuav ua tsov ua rog rau kuv tam sim no koj sim saib saib, koj niag taub yog niag taub nyuj, koj cev yog cev neeg, koj niag taub yog taub nyuj lawm xwb na. Es zaum no koj yuav ua tau tsov ua tau rog li cas rau kuv? Ces Pov Txheej Txam chim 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 ces Pov Txheej Txam saib pes tsawg los Pov Txheej Txam lub cev yog cev neeg taw taw neeg os, ntshe lub taub yog taub nyuj nqov li nqov li nyuj xwb lauj. Ces nws thiaj tias, Yog koj nyoo kuv ces nyoo xwb, koj tsis nyoo kuv ces kuv muab koj txiav ib yav ntxiv thiab no. Ces Pov Txheej Txam thiaj li thov lo lus tias, Nyoo kuv tsis txeeb koj poj niam lawm lauj, kuv liaj ia teb chaws thiaj muab pov rau koj. No ces hnub no ces Pov Txheej Xeeb thiaj li tau Pov Txheej Xeeb tus poj niam coj los puag pw os, coj los ua liam ua teb os. Nkawd thiaj li los yug tau kev coob coob os. Ces Pov Txheej Txam ib tug tub hlob ces yog kuv ntag na. Ces zaj dab neeg ces los mus xaus li no lawm na, cov kwv tij neej tsa na.